Busy si Auntie Silin. Naghilamon. Sa payay. Tuloy na ikono inek. Paula eh. Mati yung atong agag na anuhan. Sayang may tubig na sana. Pero kaisot paghapon ka tubig. Kaya naman eh. Yaman lang napuno. Tubigan. Tubig. Hi, we need more rain, oh Lord. Kung kambing nakaapon ni sa tractor. Look at the tractor. Yeah. Look at the goat. Guarding it. Guarding the tractor. Pagkarag ko nakaraan lang mga kambing. Pwede nakibalig yan. Oh, Max.